chi roi cais i astudio yma ym Mhrifysgol Bangor, yna fyddwch chi'n derbyn e-bost yn wahodd chi gofrestru i mynychu diwrnod ymgeiswyr UCAS. Fel arfer fydd hein yn digwydd rhwng mis Rhagfyr a mis Ebrill, a mae'n bwysig iawn i chi ddod oherwydd nifer o rhesymau. Yn gyntaf, mae'n rhoi cyfle arall i chi cyfarfod ein staff academaidd a myfyrwyr presennol, i holi mwy am y cwrs a hefyd cyfle arbennig i chi weld ein cyflystera. Ac wrth gwrs, mae'n cyfle i chi fynd i weld ein neuaddau preswyl unwaith eto. Fel arfer, da ni'n gofyn i chi cyrraedd yn gynnar mwyn i chi mynychu rhai o'r cyflwyniadau sydd gennym ni, megis cyflwyniadau ynglyn â bywyd myfyrwyr neu cyllid myfyrwyr hefyd. Wedyn fyddwn ni'n mynd â chi i weld y neuaddau preswyl unwaith eto, a fydd yna cyfle arbennig i chi weld neuaddau preswyl Cymraeg y Brifysgol, sef neuaddau John Morris Jones. Yn ola, yna fydd yna cyfle i chi mynd i weld yr ysgol academaidd, lle fyddwch chi'n gallu holi mwy o gwestiynau a holi mwy am y cyfleoedd sydd yna i chi astudio yma. Dwi am roi cyngor i chi heddiw ar sut i wneud y gorau o'r diwrnod. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwneud nodyn o unrhyw gwestiynau sydd gennych chi ofyn ar y diwrnod. Dych chi ddim eisiau anghofio ddim byd a fydd y diwrnod yn brysur iawn. Gwnewch yn siŵr eich bod yn edrych o amgylch y campws a'r neuaddau preswyl, hefyd y dre. Mae'n bwysig iawn eich bod yn teimlo'n gyfforddus yn y ddinas gan eich bod am astudio yma am 2 mlynedd. Siaradwch efo myfyrwyr a'r staff. Mae'r myfyrwyr wedi bod yn yr un sefyllfa rydych chi am fynd trwy a maen nhw'n dallt yn iawn. Tynnwch gymaint o luniau a phosib i chi gael gymharu hefo brifysgolion eraill a dych chi ddim eisiau anghofio dim byd.